Supermercado Pueblo. Vacío esto. Las góndolas. Brenda. Busca café. Mira cómo está, mira, supermercado, mira, dicen que el oeste está guisando, mira, ¿dónde están? Las góndolas vacías, mira, no hay agua. Mira cómo está esto, parece que vivimos aquí en Irak. Se acabó la comida, ahora van a bajar. Café, mucho café. Mira cómo está esto. Mira, góndolas vacías, mira. Cacho. ¿Conseguiste? Ah, sí, eso hace falta. Para que lo quite, porque como la tiene. Mira para allá. Mira esto. Supermercado Pueblo en Mayagüez. Góndolas vacías. Esto parece que cayó una bomba aquí. Mira esto. Así estamos viviendo, mano. Esto es lo que hay.